Hello everyone. Welcome back to our channel Miles to Go. Today in this video we are going to see about words related to nature. இயற்கை மற்றும் அவை சார்ந்த வார்த்தைகள். Part 8. Pole star துருவ நட்சத்திரம். Reservoir நீர்த்தேக்கம். ஷவர் மழைப்பொழிவு. ஷேட் நிழல். ஸ்காட்சிங் ஹீட் சுட்டெரிக்கும் வெயில். ராக் பாறை. ரிவர் ஆறு. குவாரி கல் சுரங்கம். பிளானட் கிரகம். பொல்யூஷன் மாசு. Thanks for watching. Please do like, share and subscribe our channel Miles to Go for more videos.